Halo, selamat sore, selamat akhir pekan. Ya, hari ini saya coba main di sini, bro. Saya masuk di sini, saya kejar air 0,8 karena biasanya air 0,8 di sini sangat efektif. Biasa mundinya main sama barcode-nya. Oke, ini bro, bersebelahan dengan Pantai Bosowa. Oke bro ya. Salam hormat bro dari JR Makassar Fishing. Salam strike. Mohon dukungannya bro. Salam subscribe. Semoga kita semua dilimpahkan rezeki dan kesehatan lahir batin. Thank you bro. Saksikan video-video saya. Gas. MG ni. Wey, MG. MG. Baru datang Amis. Kayak digenap pas ah. Sedap. Oke. Ikat.
Kala bakaran. Tama juga kah? Strike lagi bro, strike lagi, kita strike lagi. Oke bro. Gramin bro, semoga saja ada rezeki. Strike bro, strike bro, strike bro, strike bro, strike, strike bro, strike. Strike, barcode bro, barakuda bro. Iya, barakuda. Kecil gini size-nya. Mulai capek. Biasa lepas ki. Enggak bisa ji. Kalau dipaksa itu biasa lepas. Biar dia capek dulu. Kalau begini aman nih. Kalau dipaksa itu biasa capek, aneh. Iya, lepas ki. Mengamuk itu.